hruaitu fim, hruaitu thil ti khotu le lairel thiamtu kan um ahcun teinak hi a chuak kho tiah Joseph a nunnak tuanbia tein kan zapi tein kan zoh ti hna lai. Ruah dingmi thil pathum um tu zan ah. Pakhatnak ah kan ruah dingmi cu hruaitu fim timi kong si lai i pahnihnak ah cun nawlngeihnak hrawmh silole nawlngeihnak pek timi delegation timi kong kha kan chim lai. Pathumnak ah cun lairel thiam timi kong kan chim hna lai. Cu pathum cu CBC USA chungtel Khrihfabu chungah siseh, kanmah innchungkhur khar ah siseh, cun kan rampi nih kan ton cuahmahmi ramkhelnak ah hruaitu kan zapi te nih philh loin hi pathum te i kan kalpi ding a si ahcun CBC USA chungah ṭhanchonak ngandamnak um lai i kan ram kan miphun dothlennak zongah teinak kan hmu ko lai timi hi biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. A si ahcun pakhatnak ah kan van zoh dingmi cu hruaitu fim timi hi kan van zoh lai. Genesis dal 40 le dal khatnak 37 in 39 tiang ah hin hika hin kan van zoh ta lai. Cu bia cu Faro le a bawi pawl kha an hna a tla i annih cu a thawh hna i, Hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah kan hmuh khawh ti hna lai? Pathian thlarau nih a umpimi hi, a ti. Cucaah Faro nih Joseph cu, Pathian nih hi vialte cu nangmah kha an hmuhsak caah nangmah nakin hngalhnak a ngei deuhmi le fim deuhmi an um ti lo. Ka ram zohkhenhtu ah hin nangmah cu kan chiah lai i na bia kha a mi kip nih an ngaih lai. Hika zawn ah kan hmuhmi cu hruaitu fim, Mirang, Mirang in kan van chim ahcun competent leader le Laiholh in van leh ding kha ka van i harh ngai i hruaitu fim a si lo cun thil ti khomi hruaitu tiah kan leh dingmi cu a si. Le hika hin George Barna nih Leaders on Leadership timi cauk ah a van chimmi te hi van zoh ta ka duh. Hika hin Laiholh let loin Mirang holh in ka van tar ko a fiang deuh lai tiah ka ruah ruangah a si. Ka van rel ti lai lo, van zoh u law. Hika hin hruaitu fimmi nih a ngeihmi thil pathum a um timi hi kan hmuh. Pakhatnak ah kan hmuhmi cu a Christian leader ti si le Khrihfa hruaitu cu Pathian nih kawhmi a si timi kha kan hmuh. Pahnihnak ah kan hmuhmi cu a si ti ahcun cu hruaitu fim thil ti khotu hruaitu cu Khrih ziaza a ngeimi hruaitu a si timi kha kan hmuh. Cu pathumnak ah kan hmuhmi cu thiamnak le fimnak a ngeimi a si lai ti. Atu nai kan hmuh bantukin hika zawn ah hin George Barna nih a timi ah cun zeidah ti cu functional competencies ti si. Le hika van chim duhmi cu hruaitu nih khan Pathian nih kawhmi Khrih ziaza a ngeimi a si pinah amah cu thiamnak a ngei lai, fimnak a ngeimi a si lai. Hika in Oxford Concise Dictionary ka zoh tikah khin competence timi cu zeidah si ti ahcun the ability to do something successfully or efficiently ti si. Hika nan van tar kho hnga maw dek? PowerPoint kha okay. Kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun hruaitu fim hruai thil ti khomi hruaitu competent leader timi cu zeidah si ti ahcun thil pakhat khat a ṭuan tikah kha on pem lak in kawhawl kan hman ahcun aumin chin hmuh lak in a ṭuan khomi a si lai. Cucu definition ah kan hmuhmi cu a si. Cu na van chim rihmi cu business dictionary ahcun zeidah hruaitu fim thil ti khotu hruaitu timi cu Hika in kan hmuhmi cu a cluster of related abilities ti. Macun knowledge timi theihnak, cun commitment timi pumpeknak, skill timi thiamnak, thil tuah khawhnak, hi vialte hi a neih hau ti. Cuticun a ngeih lawnglawng ah hin zeidah si amah cu a pekmi a ṭuanmi rian kha ṭha tein a ṭuan khawh lai a ti. Le hika hin kan hmuhmi cu hi. Hi competent timi zeidah hruaitu fim, hruaitu ṭha nih an ngeihmi a si timi kan zoh tikah Aeneas timi le a hawile nih an chimmi cu thil pathum cu an ngei lai ti. Cucu zeidah si ti ahcun theihnak timi knowledge, skill timi le attitude timi hi an ngei lai timi kha kan hmuhmi cu a si. Cu ruah cun kan chim khawhmi cu hruaitu fim, hruaitu thil ti khotu cu a tlawm bik in zeidah an ngeih lai ti ahcun knowledge timi theihnak, fimnak le skill timi a theihnak kha letuai in a tuah khomi cu lawng si lo attitude timi a lungput atu nai kan chim cang kha hruaitu fim nih cun Khrih ziaza, Khrih lungput kha a ngei lai ti si. Cucu hika hin kan hmuhmi cu a si. Hruaitu fim thil ti khomi cu nih cun theihnak, zungthiamnak, thil ti khawhnak le ziaza ṭha kha an ngei. Cu an ngeihmi nih cun mi pumpak ca siseh, bu ca siseh, rianṭuannak ah ṭhanchonak kha a pek. Mirang holh kan lai he or she contributes ti si. Le, le Lai holh cun pek ti si ko. Cu bantuk hruaitu lawnglawng nih an Khrihfabu ah contribution a pek khawh. A hruaimi organization bianabia CBC USA bantuk bianabia kan Lai miphun hruaimi bantuk contribute a tuah khomi hi atu lio caan ah kan herh taktakmi hruaitu cu a si. Kan Kawlram hi ramkhel kan zoh tik zongah phundang in kan chim ahcun kan Kawlram nih kan tonmi hi leadership crisis ti si. Ana a kan ting kan timi kha hruaitu ṭhalo pawl dawh an si cu. Hruaitu ṭhalo kha kan rak ngei ti lo i cu hruaitu ṭhalo tangah a ṭhangmi zong kan zapi te ngawt kan si. Kum 40 cung bido paoh cu kan ṭhangmi kan si. Cu ruangah cu cu hoi hruaitu ṭhalo hna bantuk a cawngmi zong kan um si ko lo maw? Pastor pastor pawl tampi zong hi ralkap bantuk ummi kan um cu. Mi Aung Hlaing cu kan doh ngai na tein kanmah zong Mi Aung Hlaing bantuk kan si ve si ko lo maw? Ka chim duhmi cu atu lio ah dothlennak a van chuak i ralkap nih an tuah hmasami cu hruaitu kha an tlaih. Hruaitu kha an dawi hmasa. Mi sawsawh pawl kha ralkap pawl nih target ah an chia lo cu. Zeiruangah? Mi sawsawh pawl nih thil an thleng kho taktak lo. An hruaitu ṭha um lawnglawng ah zeiruangah dah Daw Aung San Suu Kyi an tlaih hmasa? Nu pakhat a si ko i ṭih a nung lo tukmi si ko lo maw? Laipa lebang nih kan zeihmanh kan rel tawn hna lo. Sihmanhsehlaw anmah hrangah hruaitu ṭha hi nu nih hin Kawlram chim hlah vawlei cung hmanh hi influence a tuah kho ti kha an theih i cu bantuk hruaitu thiam hruaitu ṭha kha an tlaih hmasa. Le chim duhmi cu cu ruangah cun hi dothlennak ah siseh CBC USAP kan i hruainak ah siseh cun local church Khrihfabu ceu pastor kanmah ceu kan Khrihfabu tete kan hruainak ah siseh nangmah le keimah hi hruaitu thil a te khomi hruaitu hruaitu fim kan si a hau. Cuticun si lo ahcun kan Khrihfabu ah ngandamnak a um kho lo. CBC USAP chungah ngandamnak um kho lai lo, ṭhanchonak um kho lai lo. Kan miphun cungah hin ṭhanchonak kan hmu kho lai lo. Kawlram tuanbia kan zoh tikah Bocho Aung San timi le a fanu Daw Aung San Suu Kyi ti dah lo cu hruaitu van sawh ding utan a hei um hnga karlak ah kan har ngaingai mi kha a si. Le hika hin van chim ka, ka duhmi cu hruaitu fim Joseph kha Pharaoh siangpahrang pa nih a van zoh tikah a mang kha a lehpiak zeidah thil a cang la ti a van chim cu lawng si rih loin hitihin na tuah lai tiah strategy kha a chim chih. Cu tikah cun Pharaoh siangpahrang pa nih a zoh i hi pa tluk a fimmi cu a um ti lo. Nangmah nih hi rian hi na ṭuan dingmi a si. Nangmah hi hruaitu fim thil a tek kho dingmi hmailei zong a hmu cia khomi hruaitu na si tiah a ti i rian a pekmi kha kan hmuhmi cu a si. Cu ruang pakhatnak ah hika hin kan hmuhmi cu zeidah a si? Hruaitu fim Hruaitu thiam, thil a ti khomi hruaitu cu Pathian nih kawhmi si. Called by God. Pahnihnak ah cun Jesuh Khrih lungput ziaza a ngeimi a si. Character of Christ. Pathumnak ahcun amah cu thiamnak, fimnak, thilti khawhnak a ngei. Hi fiamnak, thimnak, thilti khawhnak a ngei. Cucu zeidah si ti competence. Cu lawng si lo pumpeknak timi commitment a neimi hi si pali a ngeimi hruaitu atu ah hin kan her tuk timi kha van chim ta ka duh. Le hika hin application ah zeidah chim ka duh? Kan Khrihfabu a ngan a damnak ding caah siseh, CBC USA a ngan a dam i a ṭhancho ding caah siseh, kan miphun le kan ram nih kan tumtah cuahmahmi dothlennak ah siseh, teinak kan hmuh ding a si ahcun Pathian nih kawhmi Khrih ziaza a ngeimi le a fim a thiammi le pum ai pe khomi hruaitu kan herh taktak ko. Cu bantuk sining a ngeimi hruaitu lawnglawng nih kan Khrihfabu ngandamnak, CBC USAB, USAP ṭhanchonak le kan dothlennak ah teinak hmuh dingah a kan hruai khawh lai. A ziahme teinak cu Bawipa nih pekmi a si lo maw tiah na kan ti sual lai. Tuchun ah khan ka pa Cung pa nih chim cang kha. Pathian khuakhan lairel ning cu a minung hna hmang in rianṭuanmi Pathian a si. Bible ca kan zoh tikah miracle timi khuaruahhar tuahnak ti dah lo cu a zeizong vialte hi a sermi minung hna hmangin rianṭuantu a si. Pathian hi zeihmanh a tuah hlanah zeihmanh a tuah hlanah a tuah hmasami cu hruaitu kha a thim hmasa i a ko hmasatu Pathian a si. Cu ruangah cun hi ni caan ah kannih Khrihfabu, kannih CBC USAP, kannih Chinram, Lairampi damnak ah teinak hmuhnak ding si ahcun nihin ni ah hruaitu fim, hruaitu ṭha hi kan kawl i rian kan fial taktak a hau. Cucu kannih Khrihfabu ah kan herh. Kanmah innchungkhur khar ah kan herh. Kan pale na innchungkhur khar ah nangmah kha hruaitu fim na si hau, hruaitu ṭha na si hau. Hruaitu kong chim ahcun zarhkhat chung hmanh ah ai za lo. Number pahnihnak kan kal lai. Number pahnihnak cu nawlngeihnak hrawmh timi le nawlngeihnak pek timi hi a si. Genesis 41 40 in van rel kha a si. Le tunai ah ka van rel cangmi a si i hika hin ka van rel ti la lo. 41 in 40 tiangah summary tu ka van chim lai. Hika chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun vision a ngeimi Joseph kha vision a tlinter ding caah Pharaoh nih nawlngeihnak kha a hrawmh. Pharaoh nih amah nawlngeihnak kha a pek, a cheuh timi kha kan hmuh. Pahnihnak kan hmuhmi cu planning a ngeimi, strategy a ngeimi Joseph kha rian a ṭuan khawhnak ding caah Pharaoh nih nawlngeihnak kha a hrawmh, a cheuh, a pek timi kan hmuh fawn. Pathumnak kan hmuhmi cu rian ṭuanvo timi responsibility lawng pek khawh a si lo leadership ah. Zeidah pek chih hau? Rian ṭuanvo a ngeimi a tlam a tlin nakhnga nawlngeihnak hrawmh, nawlngeihnak kha pek chih kha a si. Cucu Mirang holh in cun delegation ti a si. Ni ni caan ah pahnihnak ah kanmah Khrihfabu chungah rian ṭha tein kan ṭuan khawh nakhnga cun CBC USA bupi chungah rian ṭha tein rian khingrit lo te khingrit tuk lo in kan ṭuan khawh nakhnga kan miphun dothlennak ah rian khingrit lo tein kan ṭuan khawh nakhnga tiah cun the power of delegation timi the art of delegation timi hmanzia kan thiam taktak a hau. Cu nih cun teinak a kan pek khawh timi kha pahnihnak ah van chim ta ka duhmi cu a si. Hika hin Ken Blanchard nih chimmi a hawile Bill Hybels le Phil Hodge nih an chimmi kha an ṭialmi cauk ah Leadership by Book timi cauk ah khan zeidah an ṭial tiah cun leaders are willing to share power ti. Hruaitu ṭha na si ahcun ti na ngeihmi nawlngeihnak kha willing to share mi kha hrawmh na duh cucu delegation kha chim duhmi su chim duhmi cu a si. A sullam cu hika hin their purpose is to equip others ti. Zeiruang ah dah cu a ngeimi nawlngeihnak kha mi he share duh ti ahcun ti zeidah si hruaitu ser an duh ruangah khan a si. Mi kha hruaitu si ve hna seh timi kha a duh ruangah khan si. Cu lawng si lo to become freer ti. Rianṭuan tikah zalon te ṭuan kho hna seh tiah khan delegation tuah a si ti. Cu lawng si lo more autonomous ti. Amah tein lairel khotu level pakhat tiang lairel khotu si ding ah khan more capable and therefore more effective ti. Chim duhmi cu delegation timi Khrihfabu chungah CBC USAP ah kan ram dothlennak ah kan hman a si ahcun zeidah si hruaitu pakhat lawng nih kan ngeihmi thilritpi kha ai cawi ti lai lo, ai khinh ti lai lo. Mi tampi nih an bawmh cang lai. Le hika hin a sullam te kha delegate timi a sullam te kha zeidah Mirang nih an chim te transfer power to someone ti the free dictionary ah to represent someone ti riantuan fialmi sinah nawlngeihnak hrawmh nawlngeihnak pek delegation kha a si. A si ne ahcun ahodah riantuan kan fial ne lai? Aho sinah dah nawlngeihnak cu kan hrawmh lai i kan pek lai tiah khan hal dingmi a um. Moses nih a pu Moses sinah a pu Jethro nih fim a rak chimmi te kha Exodus 18 21 ah kan hmuhmi cu a si. Cu Exodus 18 21 ah hin zeinah chim ti ahcun Moses nih sihmanhsehlaw ti thil ti khomi kha na thim hna lai i mi zapi hruaitu ah na chiah hna lai. A thongbu hruaitu le a zabu hruaitu le 50 bu hruaitu le 10 bu hruaitu tiin na chiah hna lai. Annih cu ti Pathian a ṭihmi ti bochan awk tlak mi an si lai ti hnawhthuh pek khawh si lo, lomi an si lai. Annih nih biaceihtu an, an, an ti an si tikah zungzal ca in an si lai. Biahar deuhdeuh kha na sinah an chuahpi lai. Asinain a hme deuh pawl kha cu anmah nih an ceih lai. Cu nih cun na caah rian kha a foihter deuh lai i na thilrit kha an i chang lai. Numbers 11 16 in 17 tiang zongah rel khawh ṭhiamṭhiam a si. Hika hin Jethro nih a tupa Moses sinah a chimmi cu zeidah si ti ahcun atu nai kan chimmi delegation kha a si. Moses kha chun i tlak in amah kha mi bia a ceihpi, mi buaibainak um tikah an rat, a phisin piak hna, amah kha caan a ngei ti lo. Cu tikah a pupa nih a zoh i nai palh diam. Atu nai kan relmi kha mi 1000 ah hruaitu pakhat thim, 500 ah thim, 100 ah thim, 50 ah thim, 10 ah thim. Kawlram ah kan um lio ah khan se ei mu timi kan thei bal ko lo maw? Ya ei mu kan thei bal ko lo maw? Exodus in do an lakmi si cu. Kawl pawl hi Bible ca an rak rel ve hi aw. Cu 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 zeidah si ti ahcun rian kan ṭuannak ah Khrihfabu chung zong pastor zeitluk in kan fel kan thiam zongah cun kan hrut kan aa zongah rian ṭuan kha kan mah lawng nih rian khinh si loin cu a thong ah 500 ah 100 ah timi delegation tuah zia kan thiam ahcun zeidah si atu nai kan kan thilrit kha a kan zanter khawh ngai ti cu chimmi ahcun zei bantuk minung dah na thim lai tiah Moses a pu nih a chim tiah cu thil ti khomi ti capable man ti pahnihnak ah Pathian a ṭihmi ti the one who fears God ti pathumnak cu bochan awk tlakmi zumh awk tlakmi Mirang nih cu trustworthy ti palinak ah cun zikhnawh pek khawh lomi honest si ko lo maw kan zapi te kum 40 cung papoh zikhnawknak tangah a ṭhangmi kan si hi dothlennak zongah ralring ngai ding kan si. Cun Khrihfabu chung zongah cu ṭhiamṭhiam kha kan si. Cun a van chim dingmi cu an ṭuanmi rian ah accountable a ngeimi si la ti. A caan ah delegation kan tuah tikah keimah rian bia si cu nangmah nih hna hnawh rak ka pe ti hlah tiah kan hruaitu pawl kha kan chim tawn. Mah khakha kan i palh. Accountable timi cu zeidah a si? A kan fialmi kha a kan check tikah maw, a kan hruai a kan hal tikah maw, hitihin a si tiah account kan pek a hau. Cun pakhat kan hmuh rihmi cu nawlngeihnak a hrawmtu le a petu he transparency a ngeimi an si hau. Cucu hika hin Exodus 18 ah kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw hruaitu tampi nih an nawlngeihnak kha mi an hrawm duh lo. Hruaitu tampi nih an hawlmi cu yes man pawl kha an hawl tawn. Ka chimmi paoh a ka amen dingmi kha he kan hawl le. Committee ser si le cu chungah kan khumh. Si ko lo maw Khrihfabu chungah le cu bantuk khua lei mi hna kha kan hawl kan kawl. A healthy lo tuk a ngandam lo tuk mi tampi kan um. Zeiruang ah dah hruaitu hna nih an nawlngeihnak mi an hrawmh khawh lo, mi an pek duh hna lo timi hi tlawmpal te hika hin van zoh hmanh u sih. Pakhatnak ah mi an zum lo. Hruaitu nih mi an zum lo cu. Cucu hruaitu hrangah miserable mangchia a mangmi nan si. Nan lungre thei peng la, nan thilrit peng la. Pahnihnak ah cun keimah tuahmi lawnglawng a ṭha, a ṭha cem. Amah pa ka fial ahcun a ṭha bal la lo timi ruahnak kan ngei. Cucu atu nai mi zumh lo he ai pehtlai hoi. Zeizong vialte kha amah nih a tuah dih. Keimah tluk in ṭha tein nan tuah kho lai lo ti ruahnak kha a ngei. Pathumnak ah cun teinak hmuh tikah saduhthah tlin tikah khan amah min lawng langhter kha an duh. Mi nih an bawmh ahcun a min kha chim hau la timi kha an ṭih tuk. Khrihfabu zongah hero si kha kan duh si ko lo maw? Innchungkhur kha zongah cu ṭhiamṭhiam. Dothlennak zongah kan i ralring hau. Tuchan ahcun hero uarmi kha kan si. Hollywood movie pawl kan zoh tikah hero pawl thil te kho tukmi pawl lawng an langhter cu. Cu tikah cun hero si duh ruangah khan min langhter duh ruangah khan zeidah si mi kha rian phawt an ngam ti lo. Anmah lawng nih ṭuan kha an duh. Cun mi nih an tluk sual lai ti an phang. Ka theihmi zah a theih sual lai. Information kha keimah lawng ka theih lai. Van chim tikah ka theih cia lawng te si tiah mi ka hei tei lai. A te nau tuk mi hruaitu thinlung. Nawlngeitu cem si a duh ruangah nawlngeihnak kha cheu a duh ti lo ai. Delegation power sharing tuah tikah cu zeimawzat kha cu delegate kan tuah minung mi pawl kha pek a hau ai. Cu tikah cun zeidah si power vialte kha keimah lawng nih hmang ning law timi ruahnak ngei tikah mi kha delegate kan tuah duh ti lo. Hi vialte ka chimmi hi kan tuah ding a si tiah ka ti lo aw. Hruaitu ṭhalo mi pawl nih hruaitu bad leaders kan ti lai cu pawl nih an hman tawnmi an ziaza hi ṭih a nung tukmi si. Kanmah Khrihfabu ngandamnak ah CBC USAP ngandamnak ṭhanchonak ah dothlennak ramkhelnak ah hihi lo ah hman lo ding thil a si. Curuangah cun delegation he pehtlai in hitin chim ka duh. Hruaitu fim, thil takomi hruaitu nih cun mi ṭuanvo a pek tikah an rian a ṭuan khawh nakhnga nawlngeihnak a hrawmh chih hna. Cun pahnihnak ah CBC USA Khrihfabu hruaitu hna nih kan i hruainak ah delegation kan hman cio ahcun kan Khrihfabu ah pakhatnak hruaitu thar tampi ser a si lai. Delegation pek timi cu you are equipping leaders. Hruaitu dawh na ser cuahmah cu. Cu ruangah cun hruaitu thar kha tampi an ser lai. Pahnihnak ah hruaitu hna nan thilrit a zaangkhai deuh lai. Pathumnak ah cun cu nih cun Khrihfabu ngandamnak a chuahpi lai. Craig Groeschel timi Life Church founder pa nih a chimmi cu a si tiah cun when you delegate authority ti you create leaders ti. Mi kha nawlngeihnak na hrawmh tikah rian na pek tik hna ahcun ti hruaitu dawh na sermi si cu ti. Ni ni caan ah hruaitu a si ṭung i kan nun chungah hruaitu pakhat hmanh ser ta lo i liamtak ding cu a paam tuk. Kan hmai ah kan pale tampi an ṭhu i rianṭuan khomi kan miphun hrangah bochan awk tlakmi si. An nun chungah hruaitu pa zeizat dah an ser cang timi hi a biapi taktakmi kha a si. Ser ta lo i mahpi lawng kal dang kal ding cu kan duh piak hna lo. Pathumnak ah cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan miphun dothlennak ah delegation hi hmanzia kan thiam taktak a hau. Pum pakhat nih bu pakhat nih a tlam kan tlinh kho lai lo. CBC USAP lawng nih a tlam kan tlinh kho lai lo. CNF lawng nih a tlam kan tlinh kho lai lo. Hihi ram kan rampi nih kan khelmi si cu. Kan rampi nih kanmah lawng nih zong kan tei kho lai lo cu. Kan zapi te nih dawh tei ding ah i zuam hau cu. Cu ruang cu bu pakhat nih kan tlamtlinter kho lai lo, hruaitu pakhat lawng zong nih hin a tuah kho lai lo. Sihmanhsehlaw thil te khomi, Pathian a ṭihmi, Zumh awk tlakmi cu hna nih ṭuanvo cu hna kha ṭuanvo kan pek thiam ahcun kan miphun dihlak ai telmi dothlennak a si khomi a si. Curuangah cun hika in dothlennak ah ai telmi mi tampi kha delegate tuah hau. Mah hi na kan ṭuanpiak kho la maw? Van ṭuan ve hih mah hi. Sawm a hau. Boundary cauk ṭha lo. Kanmah kha a chungah um khawh si lo. A si ahcun a donghnak kal u sih. A donghnak ah kan zoh dingmi cu lairel thiam timi kha a si. Genesis 41 40 in van rel ahcun Joseph nih hin Pharaoh siangpahrang chan ah mangṭam a tlun lioah zeitindah kum sarih cung rawl vialte a khawn i kum sarih cung mangṭam a tlun tikah zeitindah mi a zuarh ṭhan hna, a saṭil hna i a thlenpiak hna timi Joseph strategy kha hmuh khawh a si hnga. Cucu a biapi tukmi a si. Robert Greene timi nih your mind is the starting point of all war and all strategy. Dothlennak kan ti tikah Khrihfabu chungah ṭhanchonak kan ti tikah khoika in dah a thok lai tiah cun idea in thok a si. Khrihfabu chungah kan herh cemmi cu aw kan room ah tangka kan ngei ah dothlennak ah kan herh cemmi cu tangka a si tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw a si dawh a si la a si rua lo. Keimah nih ka rel tawk ka hmuh tawk in cun strategy first a si. Tangka zeitluk in nei hmanh usih law strategy um lo ahcun tangka hman kan thiam lai lo. Hmannak zong kan hmu kho lai lo. Cu ruangah cun pathumnak ah kan hmuhmi cu Pharaoh mang a leh hnu ah Joseph cu Pharaoh Joseph nih Pharaoh cu a strategy kha a chimh i a fimmi pakhat kha ṭuanvo a pekter. Ram chungah bawi kha a chiahter. Kum ṭha kum sui chungah khan a chuakmi rawl vialte kha cheu nga cheu khat ah khan a khawmhter hna. Khuakip khuakip ah khan rawl khong ding le congh ding kha a fial. Van chim ahcun a sau tuk i ka chim ti lai lo. Khuakhan lairel thiam timi strategy timi biafang hi Greek holh in a rami a si. Strategia timi a rami a si i stratos timi biafang le agian timi biafang pahnih fonhmi a si. Stratos timi cu zeidah a si ti ahcun army ti si. Cun hikan kan van hmuhmi ralkap bu, ralkap ti si. Aegean timi cu to lead ti si. Ralkap bu bi kha hruai kha dawh strategy ti rak si cu. 1900 kum 70 tiang business world ah khan strategy timi biafang an rak hmang bal lo. Sihmanhsehlaw 1970 hnu ah military timi ralkap nih an rak hmangmi biafang kha business maw silole a hlan lio ahcun strategy timi biafang an hman hlan ah long term planning tiah rak hman si. Sihmanhsehlaw atu cu business world ah khan a tam deuh strategy timi kha hman a si. Khrihfabu hmanh ah khan kan hman cangmi kha a si. Zeiruang dah a biapi tuk timi kha van chim ta ka duh. Lawrence Friedman timi nih a van chimmi cu zeidah si ti ahcun strategy is the art of creating power a ti. Strategy timi cu power dawh ser si cu ti. Kannih kan ruah ning ahcun hriamnam hna kan caw hmasa la, tangka hna kan khawl hmasa la si ko lo maw? A lingtalet si rua dah ka ti. Khrihfabu chungah aw hitin kan tuah hmasa la, kanmah nih planning kan ngei hmasa lo, strategy ngei hmasa lo i thil dang kha kan tuah i thil dang tuah pah tu khan zeidah si strategy kan suai pah. Under job training a kai bantuk kan si. Cun Elliot A. Cohen timi pa nih a van chim mi cu strategy is a theory of victory a ti. Strategy is theory of success ti si. Kan tei ding le tei lo ding hi nihin ni ah au len hau lo. Upa pawl thu si law zeidah kan strategy a si timi kha chuahpi u si law nihin ni ah kan tei la maw tei lai lo timi ai fiang lai. Khrihfabu ah kan ngandam la maw dam la lo timi kha zeidah Khrihfabu chungah kan suaimi planning hi a si timi zoh ahcun theih khawh a si. Curuangah cun mah hi Elliot A. Cohen timi pa nih a chimmi theory of success strategy is a theory of success timi hi tuzan ah hin van cawng u sih tiah ka van duh ngai. Cu na pakhat pa min thang tuk mi pa si. Atu ka, ka relmi pawl hi dothlennak ah kai tel ve la tiah cun atu ka chimmi pawl i an catialmi kan rel hrimhrim hau timi ah a karlak ah tenh ka van i duh. Carl von Clausewitz a min le bang cu rel a har ngaingai. Kei le bang cu rel ka thiam lo. Lairel thiam timi strategy timi cu ti a ziam khomi a dih khomi kan ngeihchiah le ti thil limited resources kan ti la cu cung hoi in zoh in ti hlawhtling hlawhtling ṭhahnemnak hmuh dingah ti zei bantuk biakhiahnak kan tuah lai ti hi a si tiah a ti. Ka van relmi kha na van fiang hnga maw dek hika kan van kan kalpiak rih u law Carl von Clausewitz timi kha Clausewitz timi kha amah nih chimi cu a ziam khomi a dih khomi kan ngeihchiah ti kha strategy timi cu ngeih hnu ah khuakhan dawh rak si rua lo a ziam khomi cungah khan ti thil limited resources timi cungah hoih in ti cu ah zoh in ti zeitindah hlawhtling ṭhahnemnak kan hmuh lai zei bantuk cu limited resources cungah zoh i zei bantuk biakhiahnak kan tuah la timi kha strategy si tiah a ti. Chim duhmi cu zeidang vialte zeizong vialte cu strategy lairel thiam timi thiamnak in a chuak dihmi kha a si. A caan ahcun cucu kan rak tuah lo hi a chuakmi kha prediction tuah khawh si lo. Sihmanhsehlaw strategy kan nei ahcun prediction kha kan tuah kho. Hruaitu timi cu hmailei kha a hmu. Mi nih an hmuh khawh lomi kha a hmu. Seeing the invisible ti si. Hruaitu cu mi nih minung sawhsawh nih an hmuh khawh lomi kha an hmuh khawh ti si cu. Cucu kan hmuh khawh lo ahcun hruaitu thil ti khotu tunai kan chimi competent leader kan si le si lo kha biatak tein kan ruah ṭhan hau. US Army ah hin Colonial Arthur F. Leckie timi Amah nih a chuahpimi model formula pakhat hi a lar ngaingaimi a si. US ralkap pawl kum 30 chung ah hin strategy a suaimi nih atu ka chimmi Like timi pa cauk a rel lomi an um lo. War College timi ah hin amah cauk a rel lomi an um lo, textbook a si. Cu pa nih cun a formula cu theih loin raldohnak strategy suai khawh a si lo tiah hin mipi nih an chim. Einstein kha kan thei ko lo maw? Einstein nih formula a suaimi kha physics timi yupa beda pinya shin paopaoh nih cun an theih bantuk in ti vawleicung strategy suaimi pawl nih cun ti atu nai ka chimmi Colonel Arthur F. Lickey i a model kha an theih viar ti si. A model te kha hi kan ka van langhter. E plus W plus M is equal to strategy ti si. Mah kha thei u si law Khrihfabu ah hman khawh si, innchungkhur khar ah hman khawh si, kan ram kan khelnak ah hman khawh si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Ends timi cu objective goal ti si. Cun ways timi cu course of action zei bantuk dah kan tuah lai ti. Means timi cu resources or instrument by which something can be attained. Le cu ruah cu ends timi objective le ways timi course of action zeitindah mah hi methodology kan ti la cu zei bantuk in dah approach kan tuah lai timi le zeidah kan neihmi zeidah kan hman lai timi thil pathum kan fonhmi kha ti strategy tiah kawh a si tiah hin amah nih hin a rak chim bal. Hi vialte hi ka van huap lai i Joseph le Pharaoh karlak ah an tonmi ah hin strategy chungah in ai tel hrimhrim a hau ko timi hi thil paruk te hi ka van chim lai i tlawmpal ah ka thawngṭha chimmi kan donghter lai. Lairel khuakhannak ah ai tel ding ai tel hrimhrim dingmi cu pakhatnak ah zeidah si ti ahcun vision timi a um hau. Zeidah kan Khrihfabu nih vision a ngeimi a si? CBC USAP nih zeidah vision a ngei? Zeidah ral dothlennak ah zeidah kan vision a si timi hi a biapi tukmi a si. CBC USA website ka zoh tikah vision timi statement ka hmu lo. Khrihfabu tampi kan website kan zik ka zoh tik zongah ka hmu lo. Vision timi cu it gives direction. Khuazei ah dah kan kal lai? Hi nu kum hra khuazei ah dah kan phan lai? Hi nu kum nga zeidah kan tuah lai timi a langhtertu kha kan ngeih hrimhrim a hau. Pahnihnak ah cun cu vision tuah duhmi mission kha kan ngeih hau. Pathumnak ah cun goal tung objectives timi kha kan neih hau. CBC USA nih goal tung pali kan ngeihmi um. Sihmanhsehlaw zeidah vision statement si timi khi kan ngei lo. Khrihfabu tampi zongah cu ṭhiamṭhiam kha si. Palinak ah cun strategy timi long term planning kha kan ngeih hau. Ka Khrihfabu hi kum nga chungah hitin siseh timi kan suai hau. Dothlennak hi kum ziat hme a rau lai ti an hal tawn si ko lo maw? Ahohmanh nih kan thei lo cu. Kan theih lomi kha a maw lo sihmanhsehlaw kum nga chung hrawng planning suai cia in kan um lo ahcun a chuak chommi tete kan hman chom ahcun kan tei taktak la maw? Panganak ah cun methodology timi zeitindah approach kan tuah lai timi kha a biapi cem taktak mi a si i paruknak ah cun tactic timi action plan kha a si. Hi thil paruk hi strategy kan tuahnak ah hi thil paruk hi Joseph nih Egypt ram mangṭam a tlun lio ah khuakhan lairelnak chungah ai telmi cu chungin principle kan ti lai cu ka van lak chuahmi kha a si. Strategy a ngei lomi nih ral an tei bal lo. Strategy a ngei lomi nih business an awng bal lo. Strategy a ngei lomi nih Khrihfabu an ngan a dam bal lo aw. An ṭhawngṭha bal lo. An ṭhangcho kho lo. Strategy hi tunai ka chim bantukin tangka nakin a biapi deuhmi a si. Tangka nakin a biapi deuhmi a si tiah van nolh ka duh. A donghnak ah hi vialte pathum hruaitu fim nawlngeihnak cheu strategy timi lairel thiam pathum kan zoh tikah CBC USA chungtel Khrihfabu hna kan Khrihfabu ah hruaitu fimthiam kan herh ko. Hruaitu fimthiam si i zuam u si. Khrihfabu ah nawlngeihnak hrawmh pek thiam ding kha a si. Khrihfabu hi long term planning a ngeimi kan si a herh ko. CBC USA ram le miphun rianṭuannak zongah cu ṭhiamṭhiam. Ram le miphun rianṭuannak ah hruaitu fim thiam hi rian kan fial hna hau mu. Mi tampi Pathian zaangfah kan Chin miphun chungah a fimmi an um ko. Kan kawh hna lo ahcun, kan sawm hna lo ahcun rian dawh an ngei ve cu. An innchungkhur khar, an business tampi an, an Khrihfabu um. Ram le miphun rianṭuannak ah nawlngeihnak hrawmh pek a biapi tuk hringhran. Ram le miphun rianṭuannak ah strategy ṭha tein kan ngeih a herh. Voikhat ah kan hnulei thla thum thlali maw si? Kan kan chairman CNF chairman i bia ka rak hal le Yuyu tata tein rak ka chimh ka ti ko holh in. Dothlennak ah kan Chinram pumpuluk huap in strategy suaimi nan ngei maw ti ka hal le. Amah zong a piat ta bak ve kan ngei rih lo ti. Kan thok a hau, kan suai a hau. Cuticun tunai ka chimmi hruaitu fim kan ngeih si ahcun kan rian kha kan i phawt zamh cio ah cun cun lairel kan thiam ahcun teinak timi hi Bawipa nih a kan pek khomi a si ko. CBC USA ah BT meeting kan hnulei lio ah hin ka rak chimmi cu CBC USA pi nih hi dothlennak he pehtlai in International Chin Advisory Council a sinhtel rak kan serpiak u tiah ka ti bal. Committee pathum pali kan um le committee kan i chawn bal lo. Zeidah kan tuah kan i thei bal lo. Keimah le ka u Van Biak pa ti lo cu. Ka u Van Biak pa i ruahnak hal lengmang le kanmah pahnih kan i chawn tawn. Manang kha hi lam kan kal tikah ṭuan ṭi a hau, theih ṭi a hau, sharing kan tuah ṭi a hau. Cun cu lawng si lo, IDP, refugee hi vialte kong zong ah hin patak tein atu nai ka chim bantukin hruaitu fim cu lawng si lo, rian phawtzam a thiammi, nawlngeihnak pek a thiammi le lairel thiammi kan herh ko. Cu ruangah a donghnak ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun hruaitu fim plus lairel thiam is equal to teinak. Bawipa nih kan zapi te le kan miphun cungah thluachuah rak kan pek piak ko seh law teinak rak kan pek piak ko seh.